ngongwane ihloko salenkondlo angikhona umphefumulo kababa uphuma angikhona umphefumulo kababa uphuma lelanga ngisobe ngalibala inyembezi engayikhala iningi angikwazi nokuyibala ukuthi ubaba uzoshona lokho wakuzobala inyembezi kumama okwimpulo ehleze ekhala ubuthongo obungafiki nje zama ukulala cha yena ubaba esegulile ibhedlela enkulu ayesehambile inyanga yakhe ngamakhathakhatha isihlulekile kumveli inqangi sasilokhu sithandazile kodwa kwakubuya ngathi uNkulunkulu akasinakile ngangikhona umphefumulo kababa uphuma ngalelo langa lalibafasi beduba inyama kwakucaca ukuthi namuhla sokubezelwa ife limnyama ubaba lapho esegqunqile semnyama kodwa sasondela kuye emsamu nosiswami omncane uzamu lapho inyembezi ayihlengezele emehlweni kodwa sasilokhu sihlalele ethembeni ngoba singabantu besondo sasilokhu sihlalele emkhulekweni kwasho khona ukuthi insuku zakhe sayiphelile okusemthethweni kanti thina kumdali besenseni ngangikhona mhlawumbe umphefumulo kababa uphuma wathi lapho esezodlula emhlabeni wathi asondeleni wathi kulo mhlaba ngizima ngisho sengekho sibambaneni sikhuzaneni sandaneni waqhubeka wathi sakhile kulo musa kuzoba wena ubaba wathi ze ungakhohlwa ukuthi lo mhlaba uyahlaba wathi eqeda ukusho lawo mazwi walalisa amehlo udedela umzimba washo isililo waqaqa ukuthi sesegqoka inzilo yashabalala injabulo yangayizolo ikusasa lempumelelo emnandi lashabalala kuhle kwamazolo ngangikhona umphefumulo kababa uphuma oh hey Jehova wayekhona nasemandulo lelikhaze ulisibekele ngisasengekho ubaba uzusikhusele endleleni ezobumnyama usikhayisele usenze siqonde ukuthi aphelile komhlaba ngisho sengekho ubaba ngisho ubaba sesifulathele lo mhlaba esofulathele ubumama amandla okusikhusela uzasikhulise imbongi yakongwane ngangikhona mhlawumbe umphefumulo kababa uphuma sasho namanje ngangikhona umphefumulo kababa